Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat. Hadir malem arè mangkèn Kiai Ali Hisham, Kiai Abdul Halim, Kiai Haji Zuhri Hasan, tor jhughân pangasuhèpon musholla Nurul Islam, Al Ustadz Junaidi Wahyudi, èngghi. Èngghi. Sè molja sadhâjâ wali santrè, wali murid, sè molja alumni, santrè aktif, rahimakumullah. Pertama-tama, ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb malem mangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èyadhini sareng Allah untuk mengawali malem tangghâl 1 bulân Rabiul Awal otabâ bulân Molod è taon 1447 Hijriyah. Samoghâ'â bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè hadir kèngènga barokana Molod. Aponapa kaulâ bân ajunan ma' terro barokana Molod? Sapanèka. Ma'lè, ma'lè bhâjjhâna. Rabiul Awal panèka, bulân Molod panèka dalam Al-Qur'an tidak disebut. Bahkan dalam hadis juga ndak ada. Jadi, bulan yang tidak masyhur, sè ta' terkenal, bulân Molod. Mon sè masyhur, jelas bâdâ nèng dalam Al-Qur'an, nomer sèttongnga Ramadan. Ramadan jelas. Disebut jelas, tegas, namanya disebut langsung. "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an, hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Jadi, bulan Ramadan itu adalah bulan diturunkannya Al-Qur'an, yang mana Al-Qur'an itu berfungsi sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelas mana yang baik dan mana yang tidak. Wis. Bâdâ polè bulân molja, nyamana empa' bulân. Sèttong Dzulqa'dah, duwâ' Dzulhijjah, tello' Muharram, empa' Rajab. Dan Molod tadâ'. Tapè para tarètan, jhâ' sakènga tadâ' bulân Molod, ta' kèra bâdâ Isra Mi'raj. Sapa sè Isra'a? Kaulâ bân sampèyan. Isra ka kamma? Ya, mon Isra secara makna lughawi, ghi Isra nèka kan mangkat malem. Nèka jhâlân malem ghuru nyamana Isra. Ghi ghulâ mon asap-sepsap ka man-kamman. Mon ghun ghânèka Isra kabbhi, ghi. Isra kabbhi. Marèn ghulâ marè dâri kanto nè, marè dâri kanto, langsung ka Sembagus. Dhâddhi lagghu è Sembagus, pas è Pacerron, pas langsung ka Lumajang, Isra. Èngghi. Dhâddhi Isra. Mon ghun makna lughawi, Tapè mènabi ma'na istilahi sè èkoca' Isra' ka'dinto, mèyos malem dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Kalabân nompa' buraq. Sapa sè nompa' buraq? Sareng kaulâ bân sampèyan bhâi nompa' mon ta' helman pas sajâ santa'an sampè' bâdâ nèng iklan ghuru. Pèpèn dâdâ nèng sanèka ghuru. Ndak bisa, ndak mungkin ada. Andaikan tidak ada bulan Rabiul Awal, tidak akan ada peringatan malam Nuzulil Quran. Sèrè sè ètoronna Quran? Kaulâ bân ajunan rèng Galis mampu ètoronè Quran? Mohon maaf, ndak bisa, Pak. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Tilkal amtsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun." Andaikan Kami turunkan Al-Quran itu atas gunung, maka kalian akan menyaksikan gunung itu patuh, tunduk, dan hancur lebur, berkeping-keping, karena tako' ka Allah. Dhâddhi Quran nèko mon èpatoron ka bhârâng sè cè' ghâlina, sè anyama ghunong, ancor ta' kowat. Èpatoron ka rèng Galis, èpatoron ka rèng Blumbungan, nampes, ghi. Mon ka ghunong bhâi kan ancor. Betul, ghi? Oh, kalangkong bâdâ sè nambâi, Bapa'. Anyong. Nampes. Mutasaddian. Arapa masalah dâpa' kangkong mabuk lubuk. Ma' ghi' buru nyaman, kèna. Ma' cora' kèng tandhâ ka ghulâ. Dhâddhi, khasyi'an mutasaddian min khasyatillah. Hancur. Sampai di Jawahirul Bukhari ka'dissa' èsebbhuttaghi, Nabi itu ketika menerima wahyu yang paling dahsyat itu apa? Mithla salsalatil jaras. Persis seperti dentuman bel sampai dâlâ ma' lobâr ka dhâng-ghedhângan kopèng. Ta' mampu. Mon kaulâ bân ajunan, alhamdulillah, ta' osa atapa, ta' osa entar ka Gua Hira. Ka toko mellè 30 juz, des, andi' pèssè, la andi' 30. Ta' osa entar ka Gua Hira. Mala mangkèn bâdâ aplikasi gratis nèng HP, aplikasi Quran. Mènta Quran sè nga' napa, sampèyan? Mènta Quran bân tafsirra, bâdâ, kor tao maca. Mènta Quran bân terjemana, bâdâ. Bahkan mangkèn ka'dinto di Madinah, ka'dinto bâdâ percetakan Al-Quran yang akan menerjemah ke dalam seluruh bahasa. Allahu Akbar. Seluruh bahasa. Bahasa Cina, bahasa Jawa, seluruh bahasa. Apalagi ghun bahasa Indonesia. Bâdâ terjemah Quran dengan pakai bahasa Madura. Sampè' mangkèn ghi' ta' lastarè. Èngghi. Sampè' mangkèn ghi' ta' lastarè. Ollè bârâmpa juz? Ollè dhing sejuz, pas marè. Karena memang bahasa Madura itu sulit memang. Anu, parèbhâsana ro kan sulit. Anu, MC ro, kadhâ' ghulâ kadhâng mon MC Maduraan sè ngangghuy bahasa Madura sè asli, ro, tella ta' ngartè ghulâ kadhâng. Sampèyan ngangghuyan. Pon ta' ngangghuy itu, padâ ta' tao ghulâ. Sè sanèka koro. Dâ' remma, minangkang parèntèng tèngka sadhâjâ. Ta' tao ghulâ. Èngghi kan? Èngghi. Èngghi, parèntèng tèngka, tèngka, tèng-rèntèng. Anapon acara sè sapèsan, kan, bâdâ dâ' nèka, kan, ngerti, ngghi? Ghulâ mon konjhângan ka Sumenep sè bâ' ka tèmor, aduh, apa, ta' tao sakalè. Udah sambutan pakai itu, ndak tahu saya. Ijâ ghulâ, mon ghulâ ta' onèng, wajar, Ka'. Jâ' ghulâ Madhurâ swasta. Sampèyan kan Madhurâ negeri, sampèyan. Jâ' Madhurâ kita itu sudah banyak Madhurâ camporan, apa. Masa' bâdâ bhâsa Madhurâ sini? Situ ke mana, ya? Madhurâ ka emma gitu. Salbut iki kae, salbut. Nah, mangkèn. Arapa rè? Hah? Hah? Obâ, obâ, obâ. Arè marèn mon pagghun etthok-krothok molè. Ora ngambu lesson kangko. Ta' patè dhâddhi besti rèya. Wis. Dhâri ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, ghi' masa nè'-kènè' kassa, ghi' kènè' Nabi nè. Langsung Nabi ka'dinto èsabâ' nèng è dhaèra ka'emma, Thaif. Thaif. Èsabâ' nèng dhaèra Thaif, Èsabâ' ka sèttong kalompo' kabilah nyamana kabilah Sa'ad. Kabilah Sa'ad. Aponapa? Èbhâkta sareng embu' nyamana Halimah. Karena berasal dari suku Sa'ad, pas èkoca' Halimatus Sa'diyah. Nah, nèka, mulai paham. Dhâddhi pas èkoca' Halimatus Sa'diyah. Karena berasal dari suku Sa'ad. Halimah. Lah, nèka carètana lebur nèka. Mandhâr ollè barokah. Amin. Mandhâr ollè barokah. Halimah nèka bân lakèna nèka, maaf, ècapo' paceklik. Laèp cè' laèp. Duh, dâ' remma nèka, Lè', mon pas sanèka malolo, Lè', napa sè èdhâ'ârâ nèka? Padi-budina pas adhâbu, kabiyasaan orèng Arab nèka, Bu, mon lambâ', mon andi' bayi, ènyarèyaghi orèng binè' tokang soso, sè tokang soso nèka bhâghus. Ahli ibadah, sabbhâr, karna dhâggi'. Karna dhâggi' ka'dinto para rabu, harapannya can rèng Arab nèka mon èsosoè orèng binè' sè bhâghus, ahli ibadah, sabbhâr, ana' nèka noron. Nah, ana' nèka noron. Èbâjâr, Pak, ghi. Dhâri binè' ghuru èbâjâr sè tokang sosona ghuru. Nah, Halimatus Sa'diyah nè nyarè bayi. Nyarè bayi, entar ka kottha, nyarè bayi, sè arebbhâ napa? Dhâri bâjârân bisa èkabâlânjhâ. Pas bâdâ bayi, Ka', nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ètampèk polana rèng ta' andi'. Sèra? Nabina kaulâ bân panjhennengngan nè. Adâ' rèng ngala' nèka, Ka'. Sè binè' adâ' rèng ngala', anapa? Polana rèng ta' andi'. Yatim, yatim. Oh, Ka'. Dimma tokang dulu. Kènè' anu, kone kènè', kènè'. Kone kènè'. Sandhuwa kangkong, aja rambut nyapu tas. Dhâddhi, padâ sè anu. Adâ' sè endâ' sè. Adâ' sè endâ'. Lah nèka ngoladhin, nèng. Halimah nèka ngoladhin. Ngoladhin sè nèka. Yoladhin. Pas bâdâ bhâji' nè, tan. Pas adhâbu, "Mas, torè kantoy. Empèyan endâ' ka bayi nèka." Takerjhât sè lakè'. "Lè', makè ta' èbâjâr kala'. Makè ta' èbâjâr kala'." "Èngghi, Mas. Ghulâ ta' rèng akeddhek ka atè." Nèka lakon sèra mon bânnè lakon Allah, rè. Jhâ' rèng Halimatus Sa'diyah panèka nyarèya pèssè, nyarèya bâjârân. Sè lakè' jhughân mè' makon ka sè rajhi ka Halimah nèka nyarèya pèssè, nyarèya bâjârân. Ghânèka teppa' ka bhâji' sè ta' andi' napa, padâ, Bu. Tèghâl makè ta' èbâjâr, kala', kala'. Èngghi makè ghulâ ma' cè' lebur ka bayi nèka. Apa ta' kèng lakon Allah? Èbhâkta palèman. Èbhâkta palèman. Sampon èbhâkta palèman, èsosoè. Apa yang terjadi? Ghâdhuna Halimah, bu-obu'na ghuru embi', sè asal ka'dissa' para rabu, nèng è kanthong susuna adâ' aèngnga sosona sakalè, adâ' sosona sakalè, dâ' sosona adâ' aèngnga sakalè. Nèka para rabu san èterros èsosoè sareng Halimatus Sa'diyah, langsung lempo. Sè asal sekitar-sekitar ka'dinto akhèr tadâ' orèng mèskèn, terros tombu, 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 tombu. Pas adhâbu lakèna panèka, lakèna Halimah, "Arè ana' barokah rè, Lè'. Arè ma' pas bisa ta' iyâ? Wa' tang embi' sè asal koros, wa' dâlâ-dâlâ aèng susuna. Arè kennèng kabâlânjhâ." Dhâddhi gara-gara ngobu, gara-gara nyosoè, gara-gara ka'dinto ngapolong Nabbhi Muhammad, sadhâjâ sè èkaandi' sareng Halimatus Sa'diyah sareng rakana ka'dinto. Akhèrra pas tombu, barokah, barokah, barokah. Ngasèllaghi, ngasèllaghi. Maka, kaulâ bân ajunan malem arè mangkèn niyat lem atè. Amolod è malem tangghâl 1 ka'dinto. Niyat lem atè, sè hadir, sè abiayaè, sè nyombhâng, bhâghus nyombhâng pèssè maupun tenaga maupun pèkkèran, mandhâr barokah. Mandhâr barokah. Apa barokah ka'dinto? Jundun khafiyyun min junudillah. Yursiluha ila man yasha' min ibadih. Adalah pasukan Allah yang tidak kasat mata, ta' peddhâng ka mata. Èkèrèm bân Allah ka orèng sè èkasokanè bân Allah. Mon nalpè' barokah ka omor, sajân barokah. Mon nalpè' ka pèssè, sajân bânnya'. Sampèyan pangoca', "Enten kakè, masa' mon pèssè pas sajân bânnya'?" Iyâ, jhâ' rèng ta' parcajâ. Ta' parcajâ. Mon ghulâ secara pribadi, terus terang, mon ghulâ secara pribadi, wallahi cè' parcajâna polana èalamè, jhâ' sakèng ta' èalamè. Polana èalamè, jhâ' sakèng ghulâ ta' èalamè, ghulâ ta' bânta. Yâ, ta' jhuwâlâ jhâmo, ra. Ta' jhuwâlâ jhâmo. Barokah nè paddhâng cè' paddhâng. Paddhâng cè' paddhâng. Maka dâri ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan, jangan pernah ghulâ bân panjhennengngan berkecil hati. Istilahna ghâruwa, jangan bangga kalau punya penghasilan tetap, tapi berbanggalah bila tetap berpenghasilan. Sampèyan mon bangga punya penghasilan tetap, pas ta' ongghâ sakalè, kan? Sè 3,5 juta, la 3,5 juta sampè' matè. Tapè mon tetap berpenghasilan, bisa 3,5 juta, bisa 5 juta, bisa 10 juta, bisa 100 juta, bisa 200 juta. Jhâ' nèka kasokan Allah. Padâ bân ghânèka. Jhâ' sè èobu, sè ètajhâ', arèya bayi ta' mungkin bisa majâr. Tapè ma' ternyata barokah dâteng, èghântè'è laèn, ghuru bân Allah, ghuru. Dhâddhi, ompama, maaf, Ki, dân ghulâ bân panjhennengngan penjual jasa. San penjual jasa nè penjual tenaga. È nalèkana sampèyan berharap sesuatu, ternyata tidak sesuai bân harapan, bâjârna nè'-kènè'. Jhâ' kobâtèr. Bânnya' bâng-labângnga rejekkè èbukka' bân Allah. Kor abâ' niyat nolongè orèng, mabhunga orèng laèn. Ongghuwân. Èberri' bân Allah Ta'ala. Dhâddhi, mon ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto, para' mènabi parkarana ghulâ bân panjhennengngan ta' nolongè, tapè ternyata ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, akhèrra ghulâ bân panjhennengngan ta' èparèngè, ka'dinto jelas ta' bisa. Sekali lagi, mon masalah lakon ghun sarat. Sarat. Makè la taro'na napa sarat? Karena ternyata mon orèng lako pastè soghi, sè soghi kaadâ' nèka, ya tokang beca. Bân arè kalowar, bân arè ngèngkal. Mangkana ghulâ bân sampèyan mènta barokah ka Allah. Mandhâr barokah. Mandhâr barokah. Sekali lagi, ta' osa mèkkèr napa bentuk lakona. Kan istilahna sanèka, lako kennèng tèro, kèng rejekkè ta' ngennèng. Ta' neng-neng. Bhunten, bhunten. Bâdâ istilah, nasab padâ kèng nasib ta' padâ. Èngghi kan? Padâ namen 1000. Bhâkona padâ namen 1000. Sèttongnga ka'dinto ternyata ollè 30 juta. Sè sèttongnga ollè 50 juta. Kèng sè 50 juta ta' èrejekkèyaghi. Rejekkèna sèra? Spesialis penyakit dalam, spesialis penyakit jantung. Sè 30 ta' lowang sakalè, mala bisa aghâbây dâpor. Anapa? Èparèngè sehat bân Allah. Èparèngè barokah bân Allah. Mandhâr sapanèka apanjhennengngan. Dhâddhi, mon mèkkèr nominal para rabu, ghilâ ghulâ bân sampèyan. Sè cè' ghilâna, ghulâ bân arè mon mèkkèr nominal. Sè cè' ghilâna, ghulâ usaha bân tabi' kadhibi' mon mèkkèr bitongnga pèssè nèka. Èngghi, ta' dhugghâ antara pangaluwaran bân pamasukan jhâu ghâllu. Ma bainas sama' wa baban somor. Èngghi, ghilâ ghulâ, Ka'. Kèng mon ta' mèkkèr, iyâ bâdâ nèka na'-kana', la bâdâ sè nèka. Sè lucu napa? Mon na'-kana' molè dâri pondhuk, ma' pas dâ' tamoy sakalè. Ghâllu ra, ghâllu ra, ghâllu ra. Mon na'-kana' ta' molè pondhuk, sè la bâdâ bhâi. Ghellâ' sè lagghu nè tamoy bânnè rèng ajhâng-onjhâng, rèng amèmpè. Rèng Talango dâteng amèmpè, orèng Malaysia dâteng amèmpè. Enjâ', carana Allah aberri' bâlânjhâ ka santrè ma' la bâdâ bhâi. Dhâddhi, rèng Talango ngoca', "Abdhina mèmpè ajunan. Alhamdulillah, sukses." Èberri'. Iyâ, la bâdâ bherrâs polè. Dâri Malaysia nangès, "Abdhina ka'dinto akal pon la ta' dhugghâ karna rat-sorat matè kabbhi. Entar ka immigration sè jelas dân ghulâ ampon ètola'. Abdhina pas maca Nabiyul Huda, ngèdhing dâri ceramana ajunan. Sakalangkong, Kèyaè, abdhina ollè sorat mangkè." Aberri' polè. Jhuko' rè la canggu. Can ghulâ kèr-pèkkèr, enjâ' mon na'-kana' la nyambi rejekkè ongghu. Tèngghâl ghulâ carèta nga' nèka polana bâdâ Kali Hisam. Molaè ta' ngètèk rowa. Dhâddhi marèn Kali Hisam nè santrèna mon sampè' 1000, lagi la tao ghânèka. Èngghi mandhâr sampè' asèbu. Kèng sabâ' dimma, yâ, kèng? Bâdâ kata, kata, bâdâ kata. Yâ, tèngghâl. Boleh, padâ pejuang nèka. Fastabiqul khairat, kan? Saling mendukung satu sama lain. Jadi, mandhâr pas sampè' asèbu. Ètemmo ghulâ, ko. Nemmo bhâi. Jhâ' ghulâ dhukone ta' tosa dhukon. Mènta aèng tako' pas matè. Dhâddhi can ghulâ, la bâdâ bhâi orèng. Sè amèmpè, yâ, sè anapa, bâdâ sè ngoca', "Alhamdulillah, Kèyaè. Ghulâ ta' andi' ana', pas andi' ana', kor lakè' acabis Kèyaè Molsidi, ka' lakè' sala kembhâr, kok." Tapè na'-kana' san molè, dâ' rèng acabis. Cè' taona Allah. Yâ, rè mon èberri' Musleh sombong, rè. La, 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 nang, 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 nang. San dâteng santrèna. Adâ' wè tegghu korèng. Amèmpè mara. Itu barokah. Sè ra onèng marèna, marèna barokah nèka. Nèka, marèna molodhân, pas barokah kabbhi. Sè asal sossa sampèyan èbhâbhunga. Amin. Amin, amin, ya Rabb. Sè terro ngennèng arèsan, pas ngennèng pola. Iyâ, kor mon marè ngennèng, bâjâr dâ' budina pas ta' entar kadhâng. Kan sèrè ka sè nangka, dâggi' pas buru ka man-dâmman. Rogi ka sè nangka. Dhâddhi, la, enga', nènga, santrè sè bâdâ è langghâr ka'dinto, pas èlmona dâggi' barokah manfaat. Bânnè ghun onèng maca Qur'an, tapè istiqomah maca Qur'an. Karna mangkèn ka'dinto bânnya' orèng onèng maca Qur'an, tapè ta' istiqomah sè maca Qur'an. Mon nyarè rèng onèng maca Qur'an, mungkin nèng è Ghâlis nèka sampè' 90% orèng onèng maca Qur'an. Kèng sè istiqomah bâ'na rè, ta' onèng. Jhâ' karè bârâmpa persen. Èngghi. Anapa? Sengka. Anapa ma' sengka? Rajâ ghânjhârânna. Lakar mon rajâ ghânjhârânna, bebannya juga berat. Sengka lakar. Coba mon nang-tennang enga' TikTok. Jhâ' rèng sajjhâm jhâ' nyaman. Sanèka, kor asar kalèser, anu. Nyaman, scroll, scroll, scroll. La ollè 2 jam. Ta' andi' pèssè, siaran langsung. Ya, la dâteng war-mawar. La èberri' mawar, èkèrèkan kobhurân. La èberri' mawar, la èberri' donat, macem-macem, can ghulâ ghâmpang mangkèn nyarè pèssè. Yâ, kèng abâ' ka'dinto sè èpèkkèr mangkèn barokah, mengingat para rabu, orèng-orèng sè pardu ka Allah nèka la bânnya' sèdhâ. Ri'-bâri'na ojhân 3 arè. Orèng Mekkasân la padâ sossa. Sè nyama bhâkol apèles. Ternyata ghulâ curiga, enjâ' apa yâ ma' ojhân dâ' mendadak. Engko' bânnè kèng ta' tarèma, kèng pakowa pèkkèran ka rèng-orèng. Ternyata ollè 2 arè pas bâdâ rèng wali sèdhâ, asmana Kè Haji Toifur Mawardi. Sè Purworejo ka'dissa'. Nèka orang hebat, Pak. Nèka ternyata hujannya sampai se-Indonesia, lho, Pak. Bânnè mosèm ojhân. Hujannya se-Indonesia. Nèka pas ghulâ èmot, "Idza matal alim bakatis sama'u." Bila mana orang alim itu meninggal dunia, bakatis sama'u. Langit itu juga menangis. Dhâddhi kèng jhâ' ghâbây dhâ-tandhâ dhâggi' mon bâdâ orèng matè, pas panas, cè' panas, pas ngoca', "Potthon rè, potthon rè, potthon rè." Mon jhâ' padâ tandhângan nèka, jhâ' padâ, jhâ' ghâbây ra'-tora'an. Dhâggi' bhâi ra'-tora'an, ma' matè sèttong, lècèk rè, kok dhâggi', Pak. Ampon, ampon, ghulâ tako' matè sèttong. Wis, para rabu. Sè nomer 2, Nabi Muhammad ghellâ' diibaratkan. Ghellâ'. Maos shalawat, "Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'i, wajaba syukru 'alaina ma da'a lillahi da'i." Ghulâ carèta'a. Orèng nè tè'-dântè'an Nabi Muhammad berhari-hari. È ka'emma Madinah. Bâdâ sè naè' ka kajuwân. Bâdâ sè top-ngontop sè nèka. Jhâ' rèng tako' polana moso. Ila sè rabu can rabu, wè. Dhinèng orèng Ansor ta' tao ka salèrana Nabi Muhammad, ta' tao, ten. Lah, sapa, yâ? Penasaran, ro? Penasaran. Kan padâ penasaran, kan, anu. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng la peddhâng ka mowana, ghunèng-ghunèng YouTube penasaran ka orèng, ah. Èngghi, bânnya' orèng ghulâ mon ngajhi, pangajiân man-kamman, ghuru bânnè entar ngajhi, ghun terro tao ka orèng. Pangon, rèya orèng èko. Dhâddhi bânnè entar ngajhi, rowa. Lha, napa polè Nabi Muhammad, lambâ' adâ' medsos. Dhâddhi, dhu remma, yâ, enga' sapa Nabi Muhammad. Akhèrra para rabu, bâdâ tebbhing. Macora pegghel kangko, moncong. Bâdâ tebbhing, bâdâ ghunong, pas bâdâ jhâlân satapak. Nèka èkoca' Saniyatal Wada'. Dhâggi' ghulâ ghu' empèyan è Madinah, dhâr dâpa' kabbhi. Dhâr dâpa' kabbhi. È seddhi'na Masjid Quba, bâdâ Saniyatal Wada'. Nèka, bâh, bâdâ anu, ghi, bâdâ sinar sè nèka lapat-lapat, srat, srat. Ya, padahal lambâ' nè tadâ' merkuri nèka. Adâ' lampu santolop tadâ', senter tadâ'. Srat. Apa iyâ? Nè, bâh, kalowar nè, orèng cè' ghântengnga nè. Kèng abhâreng Sayyidina Abu Bakar, salang dhudhing, sakemmer iyâ. Sakemmer, sè adâ' sè budi. Paham Sayyidina Abu Bakar, karena beliau sè mendampingi beliau. Ka'ènto wakilah dalam sejarah, èpajungè, ta' onèng, èpajungè dâri napa? Pokok èpajungè, èkodhungè Nabi Muhammad è attas. Padâ, Bu. Oh, berarti rèya Muhammad. Pas binè'an langsung, Pak, melantunkan al-madaih an-nabawiyah, pujian kepada Nabi Muhammad. Ghellâ' sè maos kassa', "Thala'al badru alaina." Ghuru binè'an sè maca. Wah. Binè'an sè maca, "Thala'al badru alaina min saniyyatil wada'i, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'i." Mayu mon molèya. Katondhu. Malem ghellu kèyaè. "Thala'al badru alaina. Thala'al badru alaina." Bulan telah terbit kepada kami. "Min saniyyatil wada'," dari celah-celah bukit Saniyatal Wada'. Mon maca sholawat Saniyatal Wada', bro, kadhâng rèng-orèng, kadhâng ta' tao. Saniyatal Wada'. Wada'. Namanya nyaman gunung ini, nyaman gunung. Saniyatal Wada'. Molèya dhiyâ. Sè pentèng la ollè berkat dong. Mayu sapa sè molèya polè. Wong lè ta' ambu molon. "Wajaba syukru alaina," wajib kami bersyukur. Wajib kami bersyukur. Bâdâna Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka èkarebbhu, kan? Èkarebbhu Nabi Muhammad nèka. Lambâ' langngè' bong mosombong ka bhumè. Apa bhâi? Bâbâs, Pak. Adâ' sè molja è bâbâ, mon tang andi' nyang langngè'. Malaèkat bâdâ è engko'. Mata arè bâdâ è engko' bân ngampong bân. Bintang bâdâ è engko' bân ngampong bân. Bulân bâdâ è engko' bân ngampong bân. Pas ngocol sajâtana bhumè. Bâ'ân kabbhi rè ngampong ka engko'. È dimma? Engko' andi' Nabi Muhammad bân ngampong bân. Pas nangès, yâ, nangès. Pas wat-watan. Parèksanè bân nonton, arapa ma' nangès, Bang? Terro èentarna Nabi Muhammad abdhina. Yâ, pas Isra Mi'raj. Ta' kèng ollèna èrè, lho. Dhâddhi, sampèyan andi' Nabi Muhammad. Ternyata sampèyan sadhâjâ sè hadir, orèng Galis dhika. Nèka èkè'èrè bân Nabi Musa. Nabi Musa terro dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Ghulâ bân sampèyan ta' osa mènta. Langsung dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Napa kè nyaman dhâddhi ommat Nabi Muhammad? Ikuti berikut ini. Arèya la nyo'-nyo' arèya la. Sè ta' manjhengnga, sè budi adhângnga, yâ. Tako' sakè' lè'èr. Dhâddhi manjheng, nyo'-nyo' kèng cora' bu-rabuwân, cora' ghâgghâr. Dhâri lesson molaè ghu-lagghu. Wes. Napa, kè? Nabi Muhammad bâdâ nèng sèttong hadis sahih, adhâbu, "Ma min ummatin illa ba'duha fil jannah wa ba'duha fin nar." Ommat sapa'a bhâi dhâri Nabi dimma'a bhâi, pastè bâgi duwâ'. Saparo ommatta maso' sowarghâ, saparo maso' naraka. "Illa ummati," kecuali tang ommat. "Kulluha fil jannah," sakabbhiyânna maso' sowarghâ. Alhamdulillah. Sampèyan insyaallah maso' sowarghâ. Amin. Pokokna jhâ' lèr-mellèr. Jhâ' kal-cèkkal. Insyaallah ampon la kagiatan-kagiatan keagamaan sè fardhu ain, makè la ta' patè samporna. Bismillah, lakonè, lakonè. Sowarghâ ghu-lagghu. Amin. Sampè' Nabi Muhammad nèka ka' ghu-lagghu nèka akhèrat. Èberri' korsè sè cè' mapanna kèng bânnè kadhâng nèka. Nèka sampè' bersinar, berkilau. Nèka kabbhi nabi nè èberri' korsè. Sèttong Nabi Muhammad ka'dinto korsèna ta' ètempat. Parèksanè sareng Allah. Korsèna sapa jârèya? Korsèna Muhammad. Matè kennengnga Muhammad, korang mapan. Bhunten, mator sakalangkong ajunan aberri' korsè. Arapa matè kennengnga jârèya? Abdhina ghi' sossa, tako' bâdâ ommat abdhina sè maso' naraka. Èsem mon ngèdhing. Bânnè katondu. Kapèkkèran abâ' tako' ta' èajhâk. Thank you. Mandhâr èajhâk ghulâ. Mandhâr apolong. Amin. Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, mandhâr apolong. Kèng nya'-bânnya'an, oh, ta' langkong. Sè cè' bânnya'an maso' nèka jân rèng-orèng ablah. Apa ablah? Bi' orèng sè koca' dunggur. Orèng ajora akal ta' patè anu, ghuru, ghuru jân sè bânnya' maso'. Polana ghuru, èlè' ka ghellâ' bân orèng èca'-koca' orèng, la neng-neng. Mon nga' bâ'-abâ'ân sè ras-bâras panèka para rabu, keddhong ghi' bâdâ. Mon èkaposo bân orèng, ih, polana ghi' jhâjhâ. Yo, lagghu' mon tompes. Lah, adâ, pas ngarepes tompes karowan. Tapè wajar, bâ'-abâ'ân andi' pegghel, wajar. Kèng sè hebat napa? Bilâ bisa ngampet ka pegghel. Kèng usaha latihan, ya. Usaha latihan. Anapa? Polana risikona bâk tèngghi. Napa risikona? Asam lambung. Karena asam lambung kan dhâri pèkkèran. Maso' ka kanto, adâ' pas ta' nyaman ngakan. Kèng tapè mon èpèkkèr malolo, dhu kamma bâdâ sè bhendher mon ka orèng. Tadâ', innaka la taqdiru an tardhan nasa kullahum. Sampèyan nèka ta' kèra bisa, orèng nèka pas senneng kabbhi ka sampèyan. Ta' bisa. Carana dâ' remma, "Fa aslih ma bainaka wa bainallah." Dinah ta' osa mèkkèr orèng, torè pabhâghus hubungan bân Allah. Tèghâl pon, mon ghun sè pentèng, bâ'-abâ'ân la ta' sala ka Allah, ta' sala ka Rasulullah, parkara kèng èkritik bân orèng, la biyasa. Ta' cocok can orèng, iyâ la biyasa. Sèra sè cocok malolo, jhâ' makè ka binè ta' cocok. Ghighir malolo, tèngghi. Abhânta kadhâng sala malolo. Ta' èjâwâb sala, èjâwâb sala kadhâng. Èngghi la dinana, apa polè ka orèng jhâ' ka binè abâ' kadhâng ta' cocok, ka ana' kadhâng ta' cocok, bhender. Ka ana' kadhâng ta' cocok, apa polè ka orèng. Artèna dâ' remma? Torè panoccer ka Allah. Bismillah, mandhâr parajjuwâ ka Allah. Mandhâr parajjuwâ ka Rasulullah. Jhâ' pon Habib Umar, dâ' remma dhâbuna? Bilamana ada orang yang mencacimu, beralihlah kamu dari cacian itu menuju kepada Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih indah daripada cacian mereka. Artèna, maca sholawat, torè. Ghu ganggu. Makè beralih ka Nabi Muhammad, jhâ' bulâ ta' toman amèmpè, kè. Maca sholawat. Maca sholawat. Masa' pas èpakala rèng buta, Ka'? Jhâ' rèng buta ta' tao ka orèng, jhâ' kadhâng pas cè' taona, nè. Ghulâ konjhângan ka Pondok Bosori, bâli. Ka Situbondo. Ka Situbondo, wah, bâdâ orèng. Aqiro'at buta. Buta-buta asli. Nyaman sowarana. Terros sala nyaman sowarana. Bâca'anna ka'dinto tadâ' sè lowang wau, lowang ebba, adâ'. Tahqiq, ya, ta. Ternyata nèka alèm, lulusan Sukorejo. Lah, nèka ternyata para rabu pajhi anu. È dimma Kè Musleh, ya? Ma' tao kan kor itu tadi. Jhâ' bun, è dimma Kè Musleh? Ya, ya, bâdâ, ya. Wah, jhâ' mon Kè Musleh kana' majân ghântheng, Kè. Ma' tao. Padâ ghântheng, mèyang, Kè, majân lempo, ya. Jhâ' tao dâri dimma, ca'na. Nèka, ghulâ sampè' sial. Apa kèng orèng rèya kèng mella' atè, ca'na ghulâ. Kan ghulâ jhâ' lempo. Èceppo' obat, marè operasi. Obat soro ngènom malolo. Ta' èènom, sara, jhâ'. Ah, dâ' remma. Sè la èènom, ngakana malolo. Bi' orèng majân lempo. Ta' èènom, èghighiri dokter. Èènom lempo, dinah la. Mellè bâggemmoy rèng presiden gemmoy. Mellè ta' omon-omon. Wis. Lho. Torè, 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 torè. Torè, Kè, foto, Kè. Minta foto, Kè. Padahal buta. Torè foto, foto, foto. Ayo, ayo fotoaghi, ca'na ghulâ. Ya, bâs dâri dimma pakè foto. Ayo, ayo, kala ka rèng buta. Kala ka rèng buta. Itu berdasarkan apa? Cinta dan keyakinan. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan makè ta' toman-toman ghi bân Nabi, cinta dan keyakinan. Dhâddhi, merasakan kehadiran Nabi. Kan lerres, ya? Oh, angin nèka, nèka, seger-seger sareng ngene. Masa bisa peddhâng angin? Peddhâng, sampèyan, peddhâng, ya, kamma, karowa, anu, adi-ghuli. Arowa dâun bânnè angin, Ka'. Dâun kèng capo' angin. Jadi, ghellâ', mon anginna ta' peddhâng, kèng ma' onèng jhâ' bâdâ angin. Karena kita rasakan ada angin. Jadi, tidak harus sesuatu yang ada itu tampak oleh mata, tapi dengan dirasakan bahwa sampai ke hati, itu merasakan bahwa itu ada. Ghânèka, ghânèka. Masa maso' angin bulan mèra, bâ angin mèra, kan èkerrèk, rowa. Ghânèka, mandhâr. Abâ' nèka hubunganna bân Nabi luar biasa, sènga' pas dhâggi' akhèra, pas dhâddhi barokah ka tempat ka'dinto, ka keluarga kaulâ bân panjhennengngan. Amin, ya rabbal alamin. Terakhir, nèka kaulâ matora, sè ngajhi ka'dinto, tolong Bapak, Ibu, tolong, kaulâ mènta tolong, dukungaghi kalabân cara dâ' remma. Saporana, kalabân cara dâ' remma. Oddhâghâghi. Rèng lambâ' nèka sè cè' hebat, ka eppa' bân embu' kaulâ kan ngodâ, ta' iyâ, kan? "Ayo, ayo, ayo, sè ongghâ ka langghâr." Kan nèka, nèka, nèka. Nèka hebat rèng lambâ'. Mon mangkèn ghun maghrib la bâdâ è roma. Apa? Ta' ka langghâr, apa? Lesso, Pak. Iyâ. Tolos. Wah, mon lambâ'. Apa mèra dipanjhâlin, lho. Ghulâ sè padâ pacèthar lambâ'. Mongghâ langghâr, sanèka. Lah nèka eppa' bân embu' kita dulu. Torè mangkèn nèka nga' nèka. Ta' langkong, ta' langkong. Karna maaf, ghi, maaf, ghi. Sampèyan ompama pottrana èpamondhuk nèng Miftahul Qulub, Bu' Laghân. Èpamondhuk è dâlem Kèyaè Hisam. Èpamondhuk sampèyan è kamma è Beddhèt sanèka. Sampèyan ta' osa nya-tanya'an jhâ' ollè napa. Bângon jhâ' ollè apa bân jhâ' mondhuk, tao apa bân maca kètab. Ampon ta' osa ngarti, Ka'. Ghân bâdâ è pondhuk, èjâgâ bân pengurus, èjâgâ bân kèyaè, èpasolat berjamaah lèma bâkto. Bahkan bâdâ tahajjudan mon lem-malem. Nèka ampon luar biasa pembentukan karakter. Karna mon bâdâ è compo', ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Sampè' bâ'-abâ'ân ta' sempat sè atanya, "Marè abhâjâng, Cong?" Ta' sempat, Cong. Ma' dhâddhi ajâgâ'â, ghun atanya, "Marè abhâjâng, Cong?" Ta' sempat abâ' kadhâ'. Ta' sempat terros kadhâ'. Tèngghâl ta' osa parasaan, pabiyasa, ro. Èngghi, kan? Mangkana, napa polè pas ètanya'aghi? "Marè abhâjâng bâ'na, Na'?" "Èngghi." "Apa polè pas sanèka?" "Mayu mon abhâjâng abhâreng eppa'." Wuh. Wuh, jempol pa'-empa' jârèya. Pas ampon, pas temmo arokowan. "Mayu, mayu, mayu. Ya', dinna' kennengnganna. Ko' nèng dinna' ya' nona abana." Aduh, Allah. Sakinah, mawaddah, warahmah. Ya. Ghâghâ, jârèya rèng sè diajhâk abhâjâng binèn. "Mayu mon abhâjâng." "La jâng-bhâjâng, ra." Èngghi, Ka'. Èngghi, bhender, ghi? Pas bâdâ pan, bâdâ embun. Apa polè pas ghi' rè'-marèna, ghuru bâdâ amarè maghrib. Pas sampèyan makè la ta' mondhuk ka pottrana. Pas marè maghrib, pas ngoca', "Wis, wis, wis, TV-na patè, patè, patè. Mayu ngajhi Yasin." Wah, ghâghâ, nè. Barokah ngara kabâdâ'ân. Makè roma ko'-rongko', roma pernah ngara. Èngghi, insyaallah, insyaallah. Apa polè pas Isya, Bang? Dâmma, Cong? Amaèn apa, è? Isya ghâllu. Marèn la maèn, makè maèn dom, dâmma la kan mangkat. Baca. Wah, bân gini. Oh, apa polè pas salaman. Pas salaman. Jhâ' rèng satèya salaman. Ya Allah, sabâ' idâin. Arajâ sabâ' yèlong. Lerres, lerres iki, ghi. Na'-kana' mangkèn. Arapa jhâ' dâ' iyâ. Arapa èlongnga tako' terpa. Nah, berarti kan, bâdâ bu-ibu atowat kan berarti curhat, bro. Artinya apa? Terjadi di tengah-tengah kita. وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، وإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. Mon bâdâ sèttong komunitas kaum, pas èkoca' ghâghâ, aro ghâghâ mon akhlakka ghi' èangghuy, mon la ta' èangghuy tadâ' lobâr ghun karè nyamana. Sèra sè ta' kasambu' ka rèng Madhurâ? Ghulâ bânnè rèng Madhurâ. Emba ghulâ rèng Madhurâ dâri Dhemmabu. Dâri Dhemmabu Bârâ'. Nyamana Abdul Ghani, Sidurahem nyamana. Mellas, mangkat ka Jember, ta' andi'. Ghun nyambi lèncak sèttong dâri Du Ombo, èko è lambâ'. Akhèrra napa can eppa', can emba ghulâ mon diajhâk ka masjid? Ghuru mon bâdâ rèng abhâjâng, jhâ' sèpa'an pas sarongnga mapan. Emba ghulâ pas adhâbu, "Rèng Madhurâ, Cong, mayu tarowan." "Ma', anapa, Pa'?" "Arowa, patoju'en sèpa', sarongnga mapan." Can emba nèka. Di-budina bân emba èdhâtè. "Empèyan rèng Madhurâ, ghi?" "Èngghi, Pa' Ji. Ghulâ rèng Songennep, kaulâ rèng Songennep." Aro, Cong. Artinya apa? Cè' jelas, cè' nagrasa bahwa rèng Madhurâ ka'dinto tata krama, kan? Ketimuran, kan? Lah, ka'dinto ro'omma Madhurâ ka'dinto akan tetap bilamana ka'dinto adat ketimuran ghi' pagghun èangghuy. Kèng mon la tadâ', lobâr. Dhinèng zamanna ampon la mancèng ghulâ bân sampèyan ta' patè ngangghuy tata krama. Sèttong. Ghâmpang nganga' nèka, mon ponakan adhât-ngodhât dhân dhâddhi sènoman. Aèng korang duwâ', Cong. Ya, Nom. Per. Bhender-bhender ghi, ghi. Sènga' mon lambâ' makè nèng Mekkasân nèko makè la bânnè Songennep. Toju' ghi' maghi aèng ro, ghi'. Maghi kopi ghi' sènè, ghi' ta' èngghi, no. Mangkèn. Cong, aèng korang duwâ', Cong. Yâ, Nom. Wah, tampanè dâri jhâu. Kalangkong, Cong. La biyasa maèn basket, ro. Nèka jhâ' budi jhâ' tadâ' nèka. Adâ' jârèya la salaman la ngallè ka pèpè, la ngallè ka dâi, èlong la ta' endâ'. Ghu'-lagghu' sabâ' èpokanga di budi. Nèka, kaulâ mèkkèr, iyâ, iyâ, iyâ. Coba, lambâ' ma' dhâddhi ka ustad, he. Jhâ' ka kalèbun lambâ' ka'dinto, ka kalèbun, Pa' Tinggi, kaulâ ghi' enga' bi' Pa' Tinggi. Mon ajhâlân, lu sepèdaan, ro. Toron polana bâdâ Pa' Tinggi, lambâ'. Mon jhâ' Jember Pa' Tinggi, nyamana kan to kalèbun. Pa' Tinggi, toron. Ma' toron, bâdâ tèngghina, tèngghina. Mangkèn mandi bâdâ ghuru ngajhina, jhâ' selang meccowor na'-kana' ètemmo kaulâ. Ta' osa toron, sepèdana berrâ', kèng laonan rapa. Mangkana ghulâ ngoca' ka santrè, ghulâ ta' rida bhindhârâ bân è-nyaè trè-santrè. Mon empèyan molè marèn liburan molodhân, ghulâ ta' rida mon empèyan ta' acabis ka ghuru ngajhina. Karna sè ngajhâri empèyan partama ghuru ngajhina, sè makennal ka Allah ghuru ngajhina bânnè Musleh. Musleh nèko ghuru tambâ'ân, bâbâ ghulâ. Enta' èpasanèka dâ' budi jhân lobâr nèka ka tatakrama nèka. Èngghi kan? Ghulâ sè sossa napa? Aro bekkas tang ghuru èko. Ma' dimma bâdâ ghuru bekkas? Sè alumni nè alumni langghâr, bân alumni pesantren. Mon alumni santrè tadâ'. Alumni ghuru tadâ'. Mon alumni pesantren, èngghi polana ta' nyantrè ghânèka. Alumni langghâr, èngghi polana ta' ngajhi ghânèka. Kèng mon ka santrèna bân ka ghuruna, ta' bisa leppas. Ghân bilâ bhâi ghuru teptep ghuru. Pangoca' apa jhâ' ghun ghuru SD? Anapa makè ghuru SD? Ngajhâri ngèco' dâ' iyâ. Jhâ' rèng ghuru SD ka'dissa' ngajhâri tatakrama jhughâ. Jhâ' bâdâ keddhâng ta' idup rèng-orèng. Napa ghun ngajhâri bhâsa Inggris? Ngajhâri bhâsa Inggris ta' rèng èlmona. Dâ' remma dhâbuna Sayyidina Ali, "Ana abdu man allamani harfan wahida." Engko' rèya kabulâna orèng sè ngajhâri sèttong hurup ka engko'. Bânnè ghun sahurup, bânnya' hurup. Nah, torè, nèka odi'in polè. Malè Madhurâ sadhân jhâjâ. Polana Syaikhona Kholil lambâ' nolès tello' mim. Sè nyarèta'aghi ka ghulâ adalah Kyai Haji Mas Abdul Azim Khalili, sè bâdâ è Kepang. Dhâbuna Syaikhona Kholil jhât nolès tello' mim. Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinatul Munawwarah, Al-Manduratul Mubarakah. Madura yang penuh berkah. Allah, jhât barokah Madhurâ. Ongghu barokah. Jhâ' mon nyongngo' dâri lakona Madhurâ nè ta' patè alako, nèng. Tot-patot ta' nyemmo sè dhâ'ârâ, ro. Tanan jâl-kajâl, to-bâto. Tapè ma' ghi-soghi. Romana orèng nèka adhung-ghedhung. Musleh tatangghâna nèka mon alako è ka'issa' nèka. Sènga' bânnè ghun dulokè'na sehektar. Tapè roma nèka ta' pan-mapan bâdâ bân Madhurâ. Kan berarti kan barokah Madhurâ. Sènga' mon teppa' ka sè cè' santai rèng Madhurâ nèka, bânnè alako nèng pi-kopiyan nèng è bârâ'. Para' satengnga arè sè noghuwi kopi. Saporana, saporana, Nom. Enjâ' rèng ongghuwân, Nom. Dhâddhi, para' satengnga arè sè noghuwin kopi. Allah, san la molè, sanggu majâr, jhâ' paghun soro tolès. Ring-ghuring tello' lè', kok. Ring-ghuring tello' lè' kopi sèttong, ta' majâr. Enjâ', iyâ, otang, otang. Enjâ' sè andi' warung. Ita, mon ta' kèngkat berkat la tompes tang bhender. Kassa' ma' barokah. Lha, dingin. Tana Madhurâ. Luar biasa Madhurâ, Kakak. Dâri dhâ'ârân, dâri rasobbhân. Allahu Akbar. Dâri sarong bân dâri, bânnè la, Kè. Ghulâ, Kè. Kan ghulâ nè Madhurâ swasta. Mon sampèyan kan negeri. Lahir di Madura dan hidup di Madura. Ghulâ lahir di luar Madura, odi' nèng Madura, kan swasta ghulâ. Dhâddhi ghulâ bisa abhândhingngaghi antara kehidupan kami yang dulu dengan yang sekarang. Dhâddhi mon ta' kèng ka barokah, malarat. Dan unik Madura itu. Ta' dimma nemmonè padâ bân Madhurâ, torè. Jhâbâna cè' bânnya'an ka rèng Madhurâ. Jhâ' rèng mon Jhâbâna Jhâbâ Tengnga, Jhâbâ Bârâ', Jhâbâ Tèmor. Madhurâ, Jhâbâ Dâjâ, bâdâ. Jhâ' makè lè-kalè mantan Jhâbâ mon ka rèng Madhurâ. Jhâbâ Lao', yâ. Jhâ' jhâu dâ' can ghulâ. Jhâbâ Dâjâ. Kalimantan ghi, Kè. Kalimantan, jhâ' bâdâ. Apa? Sènga' makè Madhurâ, bâdâ Madhurâ di luar Madhurâ, Madhurâ dalam Madhurâ, di luar Madhurâ. Bâdâ torè, ghulâ mon konjhângan ka Podai, ghuru kan kapulawan. Dâremma? Sè molja Kè Musleh Adnan sè dâri Madhurâ. Bâ, è dinna' rè dimma rè, Cang? Dhâddhi, empèyan mon entar ka kapulawan, empèyan sè rèng Madhurâ. Mon ka sabânnè ko'. Bâ, dâremma rè, Cang? Ya, temenan è tengnga tasè' kala. Ghulâ entar ka Gili, Gili Genteng, Gili Raja, ghuru. San kan jhâlân pè'-copè'. Ma' bânnya' bhâta, ma' bânnya' bhâta. Kèrèman dâri Madhurâ nèka, Kè. Ya Allah. Jhâu, dhâddhi, bâdâ wilayah dalam Madhurâ, sè acora' bânnè Madhurâ rèya. Masya Allah. Nèka nè Madhurâ nè rèya. Aduh, la haula wala quwwata illa billah. Dhâddhi, bâdâ Kampong Sultan mon bânnè Madhurâ, jhâ' mon è lowar malarat. Kampong Sultan nèka. Romana jâ-rajâ. È kamma? È Talango. È Talango kamma, Kè? Cabbhiyâ. Bâdâ dhisa nyamana Dhisa Cabbhiyâ. Nèka roma jâ-rajâ, bhâi koca' Kampong Sultan. Masa Kampong Sultan? Ghânèka sè andi' toko, sè 24 jam sè ta' tèdung. È ka Jakarta, è man-kamman, mangkèn bânnè Jakarta, mon mangkèn Galis cora' bâdâ la. È Blumbungan bâdâ la. Toko sè 24 jam. Masya Allah. 24 jam nèng ta' tèdung, tapè ngandung, ta' iyâ. Ngara sempat rè, mangkèn menit, 5 menit. Allah, Madura luar biasa. Demikian, wahai orang Madura. Marilah kita jaga adab-adab kemaduraan dan adab-adab keislaman, sehingga Madura tetap barokah sampai kapan pun. Al-Fatihah. Korang tor langkongèpon nyo'ona pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.